Number one, the issue of Galamsey, no. Now, from Enra na ye can't was him, no. But we say NDC phone be as usual. Oma shall because you will be a while. The unknown any party. Into a DBA national issue, no, on Faho. Ye will the entire Yankupon Shiran Crophobie. Etole bi a won hye dante ase de ntia Nyankopon enhyira nkrofo onse obetimi aye bibia waye de obeye bia na Nyankopon nhyira wo agapade no so nya na ahwerewo all because unni akoma pa wo adwembone de bia mekase na no asem ni bae no wo kan den ne fa ho we NDC ni ena na ye MPP breso e Galamsey ade na okafa ho mibusa wo NDC for na mayama adwen se mu be defende yewra John Mahama mibusa mo say ye MPP time ye Nana Dudan Kwakufuado time ena ne ye ka Galamsey ho asema nka be ka den na afa ho mo de eche se bibia ye politics sanyo matantan na MPP for ye no mo kra de masha se west na ya misre eya mi hu de enti amanyofo ne nkanchiro mu se Ghana for na eya na mo patre se Ghana ni no nka se o Ghana ni na ono odwene yie na ondwene just political party no onka se o onkasa Ghana ni no enti tore bia ha na esre hwema menka history bi nkyerɛw ɛyɛ anam amaban mo nhyɛ da nim history bebree ɔmampanyin kofoɔ baaye na jeje otwa baabi cross ginyame jeje no si ginyame because na jeje nim sɛ anya de obefiri abaso da jeje no nim so obewu ato akonya no so jeje enso yetu jeje papa je ane enkana asem 19 years no nim so mfiri so da empo time ohun so wa wimpo no na eden no ompesa atamel so kra beji atum we need to tell you the history no ompesa no nim so mfiri so da into 19 years jeje free so ye papa ye nana Kwame Nkrumah mpo obetna so no nim so onfree so because na dwempo no na ompese amanyoni bia kra ebetwintwa na namu nti na oya ye one party state which is CPP na CPP ye strong go krom ha that time ye bo CPP a enye UP Ghana for na no mo pen Nkrumah asem no enkofo timi ye ma afi Ghana for no Emma CPP ye te se sebi atentenhuru ye rako for by me kai ye yi omampanyin kofo no that time baby anameti ko from ye bo se ye atamils ye nyina atamils ye tissue chrome because na bin si da se yenya obia ye party se NDC afri so na ye nia jewo asantemamu ha ne ye dede wo krom ha se enkwagye abafie yerakofo be ye ne de positive change part 1 positive change part 2 no by 2 muntieo omampanyin kofo a Ghana for penasem no by 2007 na ne ho ahyase ayehi omampanyin kofo de nnuama bebre ba ya atamils John Mahama na akufo adokra ntimi ntwaye no me say repeat de yewra Joma you can John Ajekunku de baye no still atam mills akufo ado Joma ha momentimi breaki sa records no na approval rate no be free so kra na e higher sa records no obi antimi breaki records no and so Ghana for in 2007 me kai say yewra asedun ketia ka say sa bre no na MPP for mako 17 obi ase wo president adi
NDC for the year campaign ka say akronfo dunso yewura say dun ketia ne kan o say akronfo dunso e kwa akoto aba eyi kronfo panyin enum na akufo ado de bai yewura John Ajekunkufu ani e pena asempa o Ghana for eye nyonyono wo fie ha Kumase kura de mama party no mo party wo ehuri yesere mo prisoners no mo yio mo yesere mo ntomaye yeto aba no mako miensa MPP enwini NDC buy omunso hia in 2012 yera John Mahama buy odisa na 2014 dumso abem na ye kan ho asem na ne NDC phone didi atem samre na remember me ye shase attacking me no enye no because radio no I'm over 21 years enti enyoma bi say ekoso a minimum especially when full soldiers are defending everything. So when you supporters in the good party no. Because you see supporters now, it wasn't ka omoka bi ebua Ghana no supporters mo mbe ko bibia ye ko diodium sa. I remember in 2008 year to Aba. Ye kike mua said there be ye here change atame se buy. Samre ye mubi kura ko supporto Bambata RPD Bambata mumusa obi a onim pa mumusa Bambata no ye MPP ni but the na ekoso MPP what say ne ho eko support ye Rata Mills ye mubi ni e wo campus ye supporto Bambata because we wanted the change and NDC buy ye Rata Mills be ye economy na sa Ghana for onu pokra wan be disi kano na Ghana for the esu ahokyere enioma nkoye ena yewura Mahama buy 2012 oba ye be ye ne de kakran 2014 dumso enioma nkoye 2015 na e wose ye ko IMF na Ghana for su na ne supporters e defende tamre no na MPP for aye nyunu MPP for abafom na Akufo-Addo abafom na Akufo-Addo na ne say oye tututututiri oye ahantan oye arrogant oye sa na for abafom ne kasa ya na abafom na ode mesremo Ghana for mesremo sa abre na yewura John Mahama nso ama ne betri so na oye onapo no ababa se wa hwan we are not going back na ne nkrofo didi atem na supporters ye ya bedi at me de nka didi atem kumi anka mawu social media hey, nkofu edi matem because sabre no ne e John Mahama echi se ade na ekoso no yentu supporters na o yen ba ye mu bi no eya na nya didi atem ya de ehu enoma bi wo ha ye hu a mumu hu enye de ya na mo kano enoma ye hu no etona bi ye hu nyoma 10 years before enti me betra ha na me kasa na wo ye obi a wo ye enne nipa a ontima se da na me mpese obetima se sa wo ye onipa a wutie mi a wadwene ye enne de bia ne menya problem because me ka daache onso ka ne obi ono ka asem ko daache oni mi woni wo a wo ka enne wodwene enne ho emfa nti issue no metewase sa na John Mahama omututia no omututia John Mahama na mani age because me so me company tia John Mahama aye because it is about Ghana. It is about Ghana. A time ye mama Charlotte say ebobo abanu wie no a o ka che say na Akufo-Addo awini I say ye hwe nsuo nyuna gumeso menije that was the feelings menije pa say nyame ya dum afi the MPP aban saba NDC for the akwa ho kire ne ho kire enyoma nkoye na Akufo-Addo ehya ase kakran na nkofo penasem 2 months be match ena me hu se papa no moaye 2 months o sa abre no na MPP fo nya hu de mehu no muntie enti moni na JANTUAH mo ya na muti social media na mo peke me nyoma na mo de kono se mo wo ye obi a wodwene enna wontimi ni me wontima se da ena me mpese obetima se because issues na meka no enne no wonti ase that no beti ase na ebeduru ho no on the MPP for neka and the serial callers ni MPP for one do moka and MPP for no me now for no ni MPP for na no mo time
MPP for na no mum pemasem MPP for na no mse me NDC ni no and the one say MPP for no mum ene frɛ eduru ma bi na MPP for so mum frɛ because me NDC ni and the MPP for no na frɛ and the MPP for no na say you kaye ni etie ya entu ye NDC ni e ka asem na wa adwene ye wo se anka ye mesori anopa na anka ye nkamfo because wo na wuti ade bia ye bo MPP achi no wa adwene ye wo se ye adwuma ma NDC enti ene se NDC aba ye mia ya no because in Nhyira FM ya wo NDC ni dia because in Nhyira FM no wo na be a station ni ma ye because in Nhyira FM no bosome so a NDC for ne tua ye ka enye multimedia enti ye meye de wo pe because what to Obama John Mahama enti John Mahama no oye nyame ma na no bi me ka kire wo se na na kufa do onye nyame mo na ya no ma ye oni nyame mo na moto Obama mpanyufo na wo so mu somu a na ma ye mu nyame eni ti na mo ye bibia mo ntimi nka no me hu se John Mahama eye nyame me hu se John Mahama ye me ma koa eye ye nyina ya koa ono anim so oye ye ya koa ti se de na Kufuado eye ya koa in contest no oye servant na Kufuado no ye president no ono na esom ye nya ne ye ne esom no John Mahama president oye ye servant ye ne etua ne ka ye ne to bibia ma no ne bedsheet ye ne eto busa so to bedsheet ye ne eto ne bedsheet on to hwe oda atade no okasa enye fa ye beto foforo ama no on to hwe ye bra John Mahama on to hwe ye ne eto me se de obeda brush paste kra ye ne eto ma no on to hwe o ne de ne se dwene oman ne ho na dwuma no eno nti na mi ntimi nye obi antimi nye obi any time eno so obesom ye na se yate ene ekọ na ekosom ye ye say me miti ye me som because e wose me be ye adwuma na me mpanyifo na faso agina so ayede atua meka and nti one of the things that bia wo kan wasema dwene ne say na no na asem ne ba wo kan ne say me ne na Kufuado menya wo Galamsey ho na ade achi na wo aban ba o se Galamsey no mimia ma no because oba ye nchei sabi na wa adwene mu ha sa wo ka chem se Galamsey ye ntwen kopem se nipanwu ansa na wo ye bayfo you don't reason sabi wa adwene mu ha so be ka kire me se men 2 years ansa na ye John Mahama settle a wa solve Galamsey. You don't understand it into to me cancel hunu bia mope just because mo support you NDC because of party na ban intino yenya o ma cancel hunu because John Mahama because who John Mahama so ye nyame ye hu president bia so ye nyame o te said ye ka che na Kufuado sa na be ka che sa de ne mo Ghana we don't care about who you are ni pewu enkode ewu empanyifo owu yenya kidney problems yenya yentwen 2 years ana yentwen kakran sa na Galamsey no na Kufuado ba ye 2017 and some trofo ye hyase e de pressure to ne so check the date a timer in some trofo hyase de pressure to na do dan Kufuado way back 2017 na wonya di 6 months impo and and some trofo nyina kabo mu say ye person of fixing and o ka say or ye prepared to put a job ye this pressure ne to ho ema no busasa no edi 6 months I am winning history. So when you are speaking, you speak anyhow because you think that it is your party. Me my catchers, I don't care about your NDC. Ghana is bigger than NDC. I don't care about who NDC no. So oben many NDC, I don't care because in NDC ni chiameka. Nti wadwun ye onse me betra hana na anu ye bo MPP achi nti ye betra ne aba be ye odiodium ne ye John Mahama there be ye nyesa. Ye nyesa. Ni pewu eno ma menchiro insuo bi river yensu Jeff per video no na ne twa picture ne hwe the river yensu aye te say ya shutting it down bri mu nyina ya shate da bia mansuo ni nyina ya shate samre na ne ani abra ye ka ho asem no na wo ye NDC ni no na wo bo nsem aye samre no na wo ye NDC ni no Erastus ka na wo bo nsem ema Erastus na multimedia ka na wo de agira mu gina ho ye dede ai na Kufuado nwene ye ho Galamsey ni de eye existential stress ene zem hunu sa na wo de ye campaign at that time
Now we NDC ni no near break because so sorry anopa ne kekam near the Tiana na Akufo-Addo ni MPP near the year campaign Tiana now who NDC ni wani age so what change? Then you come and tell me as if say na sabi wo kra wo ka asem no, do you even understand sustainability? Bra Facebook na be hwe obi a wo kosa sa nsuo no, bra Facebook be hwe wo dwene nipa ho ade na mama ye bresa because we NDC ni enti Galamsey abaye nka because you expect to say yenkobo na Akufo-Addo achi na samre na wo ka tro obi so on resign no na wo ka ne say hwe wo ye nipa be hwe Facebook na be hwe de obi kosa nsuo kwahwe thanks to channel 1 TV hwe nsuo a nipa kosa anom na wo to ka say yen wo year wo time according to wo time obi atua wo home o se yen kakra obi ma wo home o se yen kakra because eye wa ban because eye NDC maka kire we dem nka dem meka obi say we ye hwan me say no problem na ekoba say ya NDC mpanyufo no me tu mofu soldiers na obia oye voice of conscience ogina mu eka bi sa bre no Kumasi ahwan na eka bi eduru ba bi no na NDC fo radio station ben na etimi sorry gina e defend mo na ye Nhyira FM munti mu NDC fo nti MPP fo ampema asem ya koye ema se de be ya change beba sabre no now sorry radio station ben and TV station ben na wo Kumasi a na etimi gina mu ka ne pepepe e kira ban se enye sabre no o yuji mo ya ade pa na JANTUAH mo ka no kre pa enne ade na dane yewra MAHAMA ne wo so o de Galamsey ye campaign mo ko Galamsey site ko ye campaign aye worse things are happening eni pe wu bibia nsesa ye ye ko ka no ma timkrofo se me na me yesi adidi atemkumi anka abeto me NDC from who osre you are funny people come here didi atem ne ehunu akumi anka abeto me can people for ne di kan ku me ye problem na akumi anka people for ne ku me ya tena krom hawo nyame ne boy ho ban woni me ma nipa fam even at the time kra na MPP for threaten me kra no na me ye no worse MPP for ka say wo mam show so kra na ahame me menya na kan NDC for say mo mbam show so NDC for me say me dem menya mo so meka say me kra Nhyira FM me ma menya NDC for so mo nka mintie o show biem o show ne nye de kasa NDC for mo nka me enhwe do obebre. You think say you rely on politicians to survive? And you want to say you rely on politicians to survive? On the politician now by power we near Juma, mimi we Juma. MPP abai omo mu lusu adwuma me won tell me lusu adwuma. NDC be ko MPP be ba me ye adwuma. Ti se me ka se me na me nya adwuma. Wo na wo te wo a wo ni sika wo me pese me koto aduane pa metimi akoto. Enka me wona wo akachi 1000 cedis 1005 cedis woni me baba beko ye ko ama wo youth na wo that ya say intos na say because of insultantan ya politicians ahwe na ye radio MAHAMA ba ne ani abre ne say Galamsey solvina na o ka brofo na ye ka wansema what you because a wo party who cares about your party? Do you think say to aba because of NDC? Do you think say Ghana for Salai ekoto MPP because NDC na ye ho ye mo ho ye fe enti na ekoto aba no sana ye mo de na ye mo adwen say mo betena aba so saa e de na kire say omo koto aba ma mo no omo nyina ye MPP for don't be this omo ye NDC for don't be deceived munim history obi e wonim history nim say omo koto Ghana for no mo koto aba no omo ye open minded people. And it's na winya for the first time Ashanti region I beka say MPP stronghold but we can say you beto ama John Dramani Mahama Ghana ni no menye wadwen say ope party Ghana ni the party here then. May I teach students over 3,000 5,000 a week and I know how they think. The current youth he does not think about wo party no MPP no on nyene ho Gen Z for no maba no
Sa wanye ni ya onfa wo sa ne papa ya NDC ni o sa ne papa ya MPP onfa wo ho ana mo ni pabresa me se Galamsey issue no se John Mahama wa ya no tro kan se ya anopa bia te se de ne ye na na akufa anopa bia ye be man krofo so yi nipa boni ni se John Mahama Galamsey issue no sa we ya ne simple na man krofo akeka me se anopa ye be kana te se de ye kan ya man krofo so yi nipa boni ni ye man ye krofo hu se na akufa do yi nipa boni ni no Galamsey issue na wo kana simple ade e kunipa na sabi sanso no ye ma obi no ma obetimi anom motete nkran ya ye ka bibia muntie ko kraso ne ko hade e koso hwe ensuo na hwe first sa botan ka behu wote wo sori anopa sabi the other flashing washroom kra the other flashing pono obetimi anom che echenwe now to defend because NDC mo from NDC ne nko baabi Ghana ne yechechire wo ye Galamsey wo se MPP for de mo ye ne nye wo ba ya na wo su ba betu e na wo gi excavator na NDC executive afrew ye gi excavator ne kona na NDC executive afrew say we ye party na maden mo ya befo ana ade na ya na mo ye mo ho sa enti mo de te say akrante ne ma ye nsan no na sabi woda ema no nso amu mukununum eye saade no enti mutumi tuo mu fo enti wukunu ba na wodi sika brew na ye Galamsey sika enti wuji di na de ye po wanim wodi wanim ye kan say pons ne sa anyoma na wani age na wosimu nkawa wani age wo ye oba bone oba bia wugina ho ma wukunu ye Galamsey na wo sensuo na wo wie dia wakwa sida won kran na wutimu enum insuo no nyame tua uka enti won se na nse menka ho asem bi emne bi me kan bia asem wo ha se obi a wo ye Galamsey no o mewu won se o ma sha ase ewu de bia every week won se yes Galamsey ade na tie si no so wakoto nsuom empaibo a ya bogu ho no me se obi o ye Galamsey bia no sika no beje ba obehu sika no beje o ho ntɔ da. I don't care what you think. Because who kunipa in so na asay no enchen o se wonkwa obi say na yenkwa ne nipa na say ye nyina yenkwa nipa ba ko awu ba nipa no activities kunipa be millions o se nipa ba ko awu nipa no awu Galamsey ni na wasay wu nso ama insutene yenya bia insuo ntimi ma wo de bia wo complain say na JANTUAH insuo ma no wo protect no ono a wo di wawu no what did it over 1 million who no who are or say young in the panel? Jesus Christ. You're a Mahama. My boy Abasu Bibri. But me say Galamsey issue no. A bang be or beba or beye Galamsey no basano. Mimpe wasem da. Obi say me tana na kufa de be me papa no me nana no minti tano. Ba me tane ne ye na akufo ne ye na tan no eno na me tan politicians ye dwedodo munya position pe na eno ano ade mu ko school chen hwan bumu bia motete school ben ya na mako edi nyansa na mo wo chen Ghana ni no edi nyansa na wo ye politician you are there because of NDC or MPP. And yet is a widow nyansa. I don't know moyesa. Now sorry no pan de bia yenkaga ya kagalan SLAMS from 2017. Aban wa ba solve issues in my area. Ade state of emergency o say there be. Ade ni pay wo obi nyanso o say any state of emergency. No man crowfo defend it. Yayati yaw. Emre bi me catch MPP for. De mumu ye mu be free abai mu. Ba mu wi am be kan na JANTUAH. Into ye NDC ni a, why opa di matem I don't care. Opa atwe de meka ye me edi de onsa de mu ye nyina de bia am be sori anopa. I am okay. E bia mu ni me. We NDC ni amitio. Say atem de kumi anka me wu ye MPP time.
and enya wunti na meja no kre ne ka mentwe ma wo mese yenso because your party. If it was wrong yesterday, it will not be right today. Say no na enya men kan jam say na ye because your party. Kofi kakra so na afi men ko prempe college. Oh yeah! Come on! Nhyira 104.5 disappointment eba in Galamsey fight no in fact nana had dream bebre na me share His Excellency John Dramani Mahama October 2024 said ye ne boshe ko ye senka obebuama illegal mining no said ye omo ye no yebetu ase no ana say ye ya disappointed because March bosumi mu afi wi na wo ba beka say wanka say ebia within just some 3-4 months no betu ase no na ebomi pusa kakra nti ye ho na mbisa me ho say nti His Excellency ade obetumi de but na me feel say you too premature so ba ye nche bia say me ka ho asem bebrebe etino na ye twe konkon ho kakra na ye de hwa ade but meet the press here oye ye ma ase sebio enya de na ye susu no ye agi atum say ase saa na ekoyo se Galamsey ni nya de se betumi akon aye afri ho. And Mr. President John Dramani Mahama, you are doing so many wonderful things, sir. Amanfo eni age, and they have attached goodwill to your government. Amanfo bodin e kase why ade. So mo hwe no ma oba yi no ma bua na ba bia na inflation nam a. What it so kakra. Wo hwe no free stress ya. Nkwada no mo hwe ni mu first year foi. O mo nsa kan o mani age. Allowances bi wo ho no mo hwehwe bo mo abetwiatwia. Ebi nso okura wa appointees wo hye boss of the lean government. Ni nyina no watete so ama appointees no ministers alfa kakra bi. Ministries ni bi okura ha ka say new science ministries. Ampa watwitwa bi mu ayi afiri ama. Ye feel say cost management ni ade no oman no wakate so kakra. Ye nim say ebi anoma betumi akoyi a ye we need so wo aban mu. But say ye be ye we nyina awie ni eso oman no ye pesika de aboye ho bra nti waye saa nhihye nyina awie na wo mu a wo be hwe wo mu asomanfo no awu a emfaso be na wo saa nhihye ya wo de aban nyina so first year students wo mu university na watwa wo mu school fees na so no free stress no Galamsey nsuo ya poison no ne ade nyina mo mu nya kidney problems na wo be wie school wa hwe wo mu ama wo wie school atwa wo mu fees ya mo mu nyina no na kidney problems ne ade be ku wo mu a His Excellency emfaso ben na abaka na wabɔ so se wotete no ma bo so na say inflation aba fam ayese ne nipa wo mo be experience that benefit no no ma wa ya adwuma pa wo so wa ye no o mu nyina ewu a emfaso ben na say adwuma pa na wa ye no ubenya de afiri mu. And you know the number of people who are dying from this Galamsey menace no a harmful effect a dey eba no nipa ewu ho nya asem ketwa. Why do we go through this tangent? I believe it's time. Say John Dramani Mahama, His Excellency, odo na isi fam. Because Galamsey no de. Ye ni ye wogidi o mu ntina ye jeje oyoyo ni aba si ye we need that be because ye feel say na nado dan kwa kufu ado na ban. Wo mo antie say de ne ye ka no so wo be ko Galamsey nti. Wo ba no bo sha wo share na me ye gitu mu so wo be ko Galamsey. Ba say de wo ye no. Asa wo the kids gloves e na pese wo de ko sa ntokwa we. Yem nya ne sa wo. Enya sa emfa. Because ni pewu we ye nipa nkwan and a state of emergency ya ye ka ho asemi. Everybody ne declare when people's life are threatened. E de na ekoso. Eba protection security water bodies ni ade net saying. Still if we enkrofo ya blue gas you say water blue gas ya ye nanu ye power mo ho ntoma ese wo nkobo yensuo ho bai. His Excellency wo mo we. Yensuo still asay. Yes wo mu ko gina wa ko blow whistle ene wo mu mre ababafo momra na chese sojafo aba asrafo aba eti wo mu gina nsuo ni ho anase wo makoda blue gas you say water gas you say wo mu we me bi say wo mu we yensuo ne still say ya na say enti fa so ben na wo sa water gas ne ye de wo maba no so wo mu be ye den pa ye bisa sa question ye say wo mbebo hwerema na mpanimfo aba be stop and so since time I ye de wo mu ba yi akosi say ensuo ne still yes say issue. The
declaring state of emergency ewo areas ye ya calling on say areas a Galamsey ekoso kese a ese ye nsuo ni ade no declare ubetimi kra pilot ubetimi start na nkakra regions a unse Galamsey no ekoso kese no shase free honum na declare masrafo nko bubo nsuo no ho ban ye nyina obi ntimi nko entumi mma wa bra Galamsey nsusu ye no de ko wura kuro ni mu ana ode kwa ba enu ne ehia ho na nyese ye gina wona excavator twem barrier ni ye ko police phone check obi anya he ni o mo ko no mu kotu wo kan wo ba ban mu a wo kan wo say appointee bi a wa fa no wa ye na adwen say obeye mining say ye legal o say ye illegal o say nipa no onyi ni ho adi kura ansa no wa be kye na yi nedi wa words ekosi say ene ya tete say NDC furo bi no mo hyehyase e bi no mo ye Galamsey no ye be sere for now no credit ye be ka kire pani say ye wodewu say nya wodewu ye be ka kire wo and what Ghanaians want any ejinem we are for the people yensu ye ka ho bi ye no msuo ni bi ye ntimi nko import nsuo ene yakosem ene ye ka and as wo hwa Ghana Medical Association wo report wo mo de baaye during time an mo Galamsey protest ni ade se yen stop Galamsey no na wo hwe mu a arewo nurse ya hwe a emfie be ye du ni aduonu ntamu Ghana fo a productive Ghanaians a wo mo ye adwuma koba ahoden ho mu a ebi benya yade ahodo antimi mo nkoma ti se kidney dia mebo so ine cancer no yade ahodo ekeka ho no na nyansam ketua o nti asem we na ye ka no a ebi no mfin say we are just as a dede ne ye and obi tan aban no the foot soldiers will come you will insult us but bisa ho say o ma me no ko dwom no okoto obode ekoto tomatoes no uni ba bi efiri wo no a wo bedi yatem no yire no a wo ko dwom no a wakoto fish no a na eda Galamsey nsuo no mbi no say wo de unim say Galamsey no ayi nsuo no kura tene kogupum ti fish no mo de ba ya wie ni nyina no say wo nsuo ribi na sebe ba fan wo so wo yi woni onim nsuo no aneto no wo se no ye be kama mpanimfu ate no mbe ni yie no wo de obedi yatem di yatem ne ko na ebeduru so na mesre nyankopon se mo a mo support Galamsey ni nyina no o masa yade no wo hawo no nhyase mfiri mo so na yemfa mo nyamfa to Nhyira 104.5 mamimbie lines no for 10 minutes if be after 9 no ye be ye Prempe College the tiene say